Tij Liuj Khawm. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yom, los yog cov noob noob nab khian. Hnub no kuv yuav coj peb rov qab los kawm rau ntawm phau HSK 1, los yog lus hu tias lab dab phau ntawv HSK lab dab 1 yom, npu thib 6. Npu no peb yuav kawm kiab kab txog ntawm leej phov xam suav no yom. Qhov no peb yuav kawm txog hais tias 我會說漢語, 我會說漢語, kuv xam maj, kuv hais tau lus Suav. Ok, qhov thib ib no zoo li qub ntag yom, los tias เหมือนเดิม. Ok, 給下面的詞語選擇對應的圖片. Kom peb muab cov duab no coj los lwaj coj los rau rau cov qhov no yom. Ok, peb los saib seb zoo li cas. Koj muaj peb tsum ntse tag nrho seb zoo li cas rau yom. Qhov thib A, A no yog ib co ntawv Suav yom. A yog ib co ntawv Suav, peb mus xyuas rau hauv no. Ib, 媽媽, ob yog 漢字, 漢字 yog ntag lauj, 漢字 na. Ok, tus ntawv Suav ntag yom, los tias 漢字 no yog ntawv Suav no yom. Ces qhov ob no tsuas yog A no yom, A. Ok, tus B no, tus B no yog ib co zaub mov yom, zaub mov, cov no zaub mov Suav lab percent rau qhov muaj lub no yom. Tus B no xyuas tom ntej los tias 中國, 中國菜, zaub mov Suav ne, 中國菜 ces yog B yom. Ok, qhov C, qhov C yog 說漢語, cia li to kiag thiab 說漢語. Qhov C no yog 說漢語, 寫漢字, 寫漢字 yog qhov D no yom. Lawv kuj rau rau zoo kawg rau peb ntag. 做中國菜 tus no tab tom ua zaub mov yom. 做中國菜 yog tus qhov I. Qhov F ne, qhov F yog qhov A yom, 媽媽 nws qhia txog tias muaj tus me nyuam no. Ok, 媽媽 yog leej niam yom. Ok, peb los toj rau qhov thib ob lawm, 課文, 課文 yog text. 在學校, 在學校 no nyob hauv hoo hias yom, lawv tias 在學校. Ok, nyob hoo hias koj xav maj siv tau cov lo lus nug no yom. Thaum twg koj mus pom ib tug neeg los yog koj xav nug lawv koj kuj xav maj siv tau thiab. Xws li qhov A no hais tias 你會說漢語嗎? Koj hais puas tau lus Suav los yog tias koj puas xav maj hais tau lus Suav, koj puas muaj peev xwm hais tau lus Suav? Tus B xav maj teb tau tias 我會說漢語, yog tias koj xav maj hais tau lus Suav koj xav maj teb no, yog tias koj hais tsis tau ces koj khaj muab tus 不 no yom, 我不會, rau tus 不會 tus 不 rau ntawm no xwb ces lab vaj kav no ces xwb เป็นคำปฏิเสธ yom. 我會說漢語 yog koj rau tus 不 yog 我不會說漢語. Ok, tus A, tus A yog 你, 你媽媽, 你媽媽會說漢語嗎? Koj niam hais puas tau lus Suav? 麥紅椒 สามารถเว้าภาษาจีนได้บ่? 她不會說, nws hais tsis laib yom. 她 tus poj niam, 她不會說, nws hais tsis laib ne. 我會說漢語, 她不會說. Ok, xws li ภาษาอังกฤษ nej kuj xav maj saib tau English version. Ok, can you speak Chinese? Yes, I can. Can your mother speak Chinese? No, he can't. Ok, คำศัพท์ tshiab yom, คำศัพท์ tshiab. 會, 會 no yog สามารถ yog to be able to no, ob qhov no peb yam nkaus xwb na. Nws muaj peev xwm no, muaj ความสามารถ, อาจจะเป็น na, อาจจะสามารถ hais tau, be able to. 說, 說 no yog speaking, speaking no yog hais lus na yom, lus no speaking, 說, tham na. Nws kuj tsis tias tham thiab tab sis nws nyob rau qhov ntawd, 說 no ces hais lus no xwb. Ok, 媽媽, 媽媽 no yog leej niam yom. Ok, peb tau los tus thib ob, tus thib ob no lawv tias 在廚房, 在廚房 nyob hauv hoob ua mov los yog nyob rau tom tsev mov no xwb. Ok, qhov thib ib, A, 中國菜好吃嗎? 中國菜好吃嗎? Zaub mov Suav puas qab? 好吃 no yog qab na yom, delicious. Ok, tus B teb tias 中國菜很好吃, zaub mov Suav qab heev. Ok, thib peb no A rov qab nug dua tias 你會做中國菜嗎? Tus thib B teb tias 我不會做. Koj puas xam, koj ua puas laib อาหาร Suav los yog tias zaub mov Suav? Koj puas muaj peev xwm ua zaub mov Suav tau? Kuv tsis muaj peev xwm ua tau los yog tias kuv tsis txawj ua no xwb yom. Ok. Is Chinese food delicious? Yes, quite delicious. Tus A rov qab teb, Can you cook Chinese food? No, I can't. Ok, 菜, 菜 no yog อาหาร no yom, 菜, 菜 yog zaub mov, 很, 很, 很 no yog ntau ntau yom, los yog ค่อนข้าง los yog ค่อนข้าง ntau, ค่อนข้าง zoo, ok, ntau heev, 好吃 no yog delicious, qab heev, ok. 做, 做 no yog ua yom, ok, ua dab tsi los tau, 你在做什麼? Koj tseem ua dab tsi? 你做什麼呢? Koj ua dab tsi? Qhov thib peb lawv tias 在圖書館, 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 nyob hauv ห้องหอสมุด, ok. A, 你會寫漢字嗎? 你會寫漢字嗎? Koj sau puas laib ntawv Suav? Koj puas muaj peev xwm sau tau ntawv Suav? Ok, tus B, 我會寫, 我會寫這個字怎麼寫? 這個字怎麼寫? Ok, tus B teb, 對不起，這個字我會讀，不會寫。 Koj hais puas laib, koj sau puas tau tus nyeem ntawv no? Kuv sau tau. Tus nyeem ntawv no sau li cas? Thov txim no yom, thov txim los yog zam lub txim, zam lub txim. Tus nyeem ntawv no kuv nyeem tau, kuv sau tsis tau. Can you write Chinese characters? Yes, I can. How do you write this character? Sorry, I can't read it. I can't read it, but I don't know how to write it. Ok, 寫, 寫 no yog เขียน yom. 寫, 寫, 寫. Tus thib cuaj no 漢字, 漢字, 漢字 no yog tus nyeem ntawv Suav no na. Tus nyeem ntawv na, tus 漢字 no yog nyeem ntawv Suav. Ok. 字, 字 nws kuj yog ib tug nyeem ntawv no xwb, nws kuj tsis neb mus rau tias nyeem ntawv Suav no, tiam sis nws neb mus rau tias 字 no ces yog tus nyeem ntawv no. Ok. 怎麼, 怎麼, li cas, li cas. Ok. How, ภาษาอังกฤษ how. 讀, 讀 no yog อ่าน, 讀, 讀書, 讀書, อ่าน ntawv. Ok. Tus thib rau, tau pais ntawm qhov no yog lawv hu hais tias grammar los yom, grammar los yog hais tias peb yuav kawm txog lab kuv nyob qhov วิธีการ siv ntawm cov ib co คำศัพท์ ntawm no yom. Xws li lawv tias 能运动词, 能运动词 no yog 会, tus 会 no yom, nws zoo ib yam los tias can, can no yog helping verb, yog modal verb. Tus verb ช่วย no yom, verb ช่วย, tus no mas nws tsum nyob ua ntej ntawm tus verb, nws tsum nyob ua ntej ntawm tus verb xwb na. Txhua txhua lub sij hawm thaum koj siv tus 会 no ces 我會做, 你會做什麼什麼什麼, 你會寫, 你會 dab tsi, koj xam maj ua dab tsi, koj xam maj ua dab tsi, koj xam maj zaum pom, koj xam maj sawv pom, nws zoo li ntawd na. Ok, ces tus no ces nws siv, yog tias koj siv nws rau lawv tias kab pab nyuj uas, kab pab nyuj npoj lauj no yom, lawv tias kab pab nyuj npoj lauj no, kab pab nyuj ปัจจุบัน tsis ปฏิเสธ no, kab pab nyuj hais ทั่วไป tsis ปฏิเสธ ces koj rau 会 rau xwb na. Ho kab pab nyuj twg ปฏิเสธ ces koj tsuas yog ntxiv los tias 不 no yom, 不 no coj los rau xwb. Ces thaum nws koj ni ob tug xiam xij nyob ua ke no ces nws 不 no, 不会 no, ok. Peb los saib tus yaj no yom, tus yaj ntawm no, nws tsum muaj tus tsuv txwv no yog tus kham, tus taab, kham kam mab, kham pam ko, kham tus taab, kham modal verb yog kham mab xuaj, kham kam mab, ok. Tias 我會寫漢字，我會寫漢字，我不會做中國菜，我不會做中國菜。Yog li koj ni koj Tsis hais tias kuv xam maj hu tau nkauj yom, 我会唱歌, 我会唱歌, I can speak los yog I can sing song, 我会唱歌, 我会唱歌 no, kuv muaj peev xwm los kuv xam maj hu tau nkauj, ok. 你妈妈会说汉语吗? Koj niam hais puas laib lus Suav? Koj niam puas xam maj hais tau lus Suav? Ok. Qhov no peb tshib tshum los yog tias peb xav cem lawm pom, qhov no leej twg tsis nkag siab kuj xam maj rov qab nug tau na yom, nug comment tuaj kuv mam li teb rau hauv. Qhov no peb yuav siv mus li ntawd, rau qhov tus 会 no mas yuav siv txhij mawm na yom. Tus ntawm no lawv hu tias 形容词, tus adjective, tus 很 no, nws coj los nyob koj nrog tus 很 no, qhov no lawv tham txog tus 很 no na. Tus 很 no lawv coj los pab koj nrog tus adjective, adjective no phwj kom no yus, nws qhab nyaim qhov adjective mas kom muaj khuam mais li xav cem tias qhov adjective no yog dab tsi zoo npaum li cas tiag no xwb yom. 很 no yog peb tias zoo no na yom, zoo heev, lais no, zoo heev, nws yog koj siv mus rau qhov zoo ces zoo heev, ok. Xws no lawv thiaj siv mus rau muaj tus adverb of degree no yog tus 很 no thiab tus 不 no yom. Ob tug no lawv muab hu li ntawd na. Ces koj kuj xam maj siv mus li raws li no, lawv kuj muaj cov no muaj qhov tus subject coj los npuaj rau qhov tus ntawm no ces mas coj los npuaj rau adjective. Ok, los lawv hu tias the adjective describes the nature or stuff of somebody or something, something no yom. Usually following the adverb of degree 很. The negative form is the subject plus 不 plus adjective. For example, ok, peb qhov no lawv tias nws phwj อธิบาย los yog tias phwj sib txais tus adjective no hais tias xab phaj ntawm nws thiab los yog tias ntawm tus neeg, xab phaj ntawm tus neeg ntawd na, qee yam ntawd na nws zoo li cas no yom, thiab nws tsum tam lam duab, nws tam lam duab tus adjective ntawd nws tam lam duab tus ntawm 很 no na yom, tus 很 no. Tam lam duab tus 很 thiab yog tias nws kab pab nyuj negative ces nws tsis muaj 很, nws tsuas yog muaj tus 不 no xwb na, tus 不 no xwb tau lawm. Xws li ntawm no tus yaj peb mus saib phwj kom peb xav cem zog qub ntxiv tuaj yom. Subject, subject, 我很好, 我很好, kuv nyob zoo heev, kuv noj qab nyob zoo no, 我很好 ne kuv noj qab nyob zoo, 我很好, ok. Tsis tias kuv zoo heev, nws tsis pem ntawd, nws pem tias 我很好 ne kuv noj qab nyob zoo, zoo heev no xav. 妈妈的汉语不好, 我妈妈的汉语不好, kuv niam cov lus Suav na, kuv niam hais lus Suav nws tsis zoo li, nws hais tau tsis tshua zoo, nws hais tau tsis tshua xav cem na yom, nws tsis keej no xav. 不好 no ces kuv niam cov lus Suav, kuv niam tsis keej lus Suav na, nws zoo li ntawd na. 不好 nws tsis keej lus Suav. Ho 中国菜很好吃 no, 很好吃 no, 好吃 no mas 吃 no mas tsis yog verb os, tiam sis mas 很好吃 no ces lawv tias qab yog adjective na yom, nws kham khuam nam lawm. Ces 中国菜很好吃 no, ok. Ces nws siv mus li ntawd. Los cov no phwj lawv hu tias phwj qhab nyais los yog phwj อธิบาย cov tom no los yog phwj describe na. Peb toj rau hauv qab no, hauv qab no yog lawv tias 怎么, 怎么, 怎么 no yog ib tug zoo ib yam lo lus hais tias what los tias how los tias which los tias how, when no tej no, where tej no yom, tus no yam siv lo ntawd, tiam sis lo no lawv pem hu tias how no na. Ces no siv lawv tias 用在动词前 no na. Nws siv nyob pem taub hau ntej tus verb no yom, phwj nug hais tias ua li cas zoo li cas ntawm qhov xab tha na kas ntawd no xav, lawv hais li ntawd na. 这个汉字怎么写呢? Twb tias qhov xab tha na kas ntawm tus nyeem ntawv no nws sau li cas, tus nyeem ntawv nws sau li cas, phwj nug txog hais tias kas sau ntawm tus nyeem ntawv nws sau li cas no na. Tus thib ob, tus yeej tus thib ob, 你的汉语名字怎么写? Koj lub npe, koj lub npe Suav na yom, koj lub npe nyeem ntawv Suav nws sau li cas? 这个字怎么写? Ok, Tus nyeem ntawv no nws sau li cas no. Ho yog tias koj yuav pais tab laj na yom, los yog tias koj yuav pais tom ib lub supermarket pom los li cas koj xav mas nug tau yom. Txawj los tsawj, tsawj koj los tsawj koj, 超市怎麼走，怎麼去 no, 怎麼做，怎麼 dab tsi dab tsi dab tsi no yom, 怎麼 ua dab tsi dab tsi dab tsi, 怎麼 ces muaj tau pais yog tus verb ces 怎麼 li cas li cas li cas tau na yom. 這個菜 中國菜怎麼做 no yom. Ho yog tias 這個瓶，這瓶水怎麼開？這瓶水怎麼開 no ces tau dej no qhib li cas no na, nws zoo li ntawd na. Ho 這個電腦，這台電腦怎麼開 no ib yam nkaus 怎麼開 no na. Ok, peb nkag siab los pom. How to open, how to open no. Ok, ces npus thib no yuav los xaus li no ne yom. Qhov twg nej tsis nkag siab qhia tau xab xom me ntsis los nej kuj txhob xav li cas rau qhov hais tias kuj tseem nyuam qhuav pib los qhia no xwb ces kuj tseem muaj tej qho qhia los kuj phim plaj, ho hais tej lo lus kuj tseem phim plaj qees thiab yom. Ces kuj thov zam txim txhua ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Lub tej qho los kuj hais tau tsis xav ceem los tej qho kuj hais tau tsis tshua meej thiab ces peb muab tham coj los xaus li no na yom. Ok, npus no ces muab tham coj los xaus li no yom. Ua tsaug rau cov phooj ywg cov noj noj na khiav na cov kwv cov tij sawv daws uas nej tseem pab txhawb nqa kuv thiab pab saib los yog pab subscribe yom. Ok, ho yog tias leej twg tsis tau subscribe kuj pab kov lub subscribe kov lub pub ding thiab yom. Thaum kuv tso kev tshiab koj thiaj thawj thawj tug pom thiab thawj tug hnov yom. Ok, mus lawm sib ntsib dua na.